ꯂꯥꯞꯂꯕꯁꯨ ꯊꯥꯞꯅ ꯌꯧꯔꯨꯏ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯃꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯋꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯕꯇꯅꯤ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯎꯗꯕ ꯉꯁꯤꯒ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯏꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯎꯖꯥꯎꯗ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯃꯍꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯖꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯄꯨꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯩ ꯍꯧꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯍꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ ꯌꯥꯍꯧꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎ ꯅꯪꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯤꯖꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯛ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯩ ꯍꯌꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯝꯂꯒꯅꯦ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯅꯕꯨꯛꯇꯣ ꯃꯊꯒꯥꯡ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯃꯆꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯗꯦꯗ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯣꯕꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯊꯛꯆꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯏꯁꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯦ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯅꯦ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯁꯇꯨꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯧꯁ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯣ इल्लिबा फीदुना मकोक्तु ससत कुपसिनै श्रीजुत लेंसिलक्पगी बेभारनी अरीबा मतमगी चटनबीसिंगदो लोइनमक चटनद्रबसु मचंग ओइबसिंग लौखत्तुना थम्बनी मखोइबा उबदा चावबा मचादा येंगलगा तपलब हाइरे कादा चंगो तंजा येंगलगा इपा नंगी चानो पुरके इनिंग थौलाक्लिसे नसम ननादो पुनसिंदे नंगना तौरिबा चंगुने नंगबो सुम लेप्तना लेगनो मपाही खंगपि पिक्थरकपा खंजेलददा लाइसा तपलब खुमी सावरंगनना चंगे हे संपुनबा फोपाने लेसाबिनी कैनो अयुक्तगी हौना केरिबने ऐगिसे समसे थादोक्त्रदि काइदगी केबा मानगने इपाना करी खंगलगे चावबा वा ngang मचादा सुप्तु नींगले नुपीदु चंगनबा सेमसाय लापतकना लोहिमबा होइना फमलिबा डाइनिंग टेबल दो लालगा थोंदो हांगदौरिबनी अदुबु डाइनिंग अदुगी मपा योरकपदा लोयुंबना खंगाय हरि चावबा तानबा मओंगदा ककागी इचानुपी हाइबदुरो चपले पिलाइसा लोयुंबदा ओनसिलकलगा नोलोकना लेपी चावबना मथौदु तोकलगा खुम्मी मानी नहान थोलकपनी सनख्याइबुंगो लोयुम नोकलगा लाइसत अमुक येंगी लेसाबी मपुंग फारमलेदना यामना अंगांग ओइरिङैदो उखिबनी थाइना ननाओइबुंगो निंगथेमगा वादो मखा ताबा नंखिद्रे नुसिना पत्थकी लाइसता नोकमी येंगलदना ngarang nangbu khuman ibemagi marup oibiyu haidana laklambani ibema sarmana haibadagi tare jagoi makok chingbido masangam laktabadagi nangna mot sindaba yadadana sinbani haiba adubu matungdadi nangina thongleirabadi nathau malam singano jagoi do tatai nate nang natrabasu atopa jagoi mot simbinaba yamna leibani aina haise sawgano nakhoigi mano ibungodo marayam tawbani माना ngamduna migi machaduda kari hairamgadrana aina sum pakhatchabani hana de khra tanmaga khangtan tan khrilai sado
ꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯛꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯍꯜꯂꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯪꯅꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯟꯅꯖꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯆꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯣꯟꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅೋ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯩꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯅꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯗꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯀꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯁꯦ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯨꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯒꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯩꯔꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯨꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯇꯞꯂꯞꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯕꯨꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯖꯥꯠ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯁꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯣꯛꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯉꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯗꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡ ꯆꯦꯞꯊ ꯃꯩꯔꯥꯕꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯁꯑꯣꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯕ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯌꯣꯝꯂꯛꯄ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯆꯞꯂꯦ ꯄꯤꯂꯥꯏꯁꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯟ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯨꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯛꯆꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅ ꯆꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯥꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
breakfast pujarakle kadai da thamjaramuge ngasai na laisa lakle khangkrabani adubu nupa do hanni yinglakte pakhum su pirakte oi thangma makhut aduna selibo khongaw gi pocket ta humlaga ye thangma makhut adudane peri dur pairaga ising jairi yamna ningai dana matawdu la laisa humang kangle hangat khibada ngai riba nong duna inghan lamlaba malemse magi di marbumi oirakle adubu pumna ma phatharaga amuksu hanairi chakhum panabi ichi hoido tabak chilawbagi aina pusarakpani kadai da thamjaramuge amuksu khumlakte amadubu handakti makhutto nakalar marom da thilei laisa to kari haining libano khanni yengi khongnam pambi gi u makha makak amana table oina thamlaga ugi chokri amakhak tharaga tarak leiba maike adomdani khut thilam libado matawduda laisa mairapada paini yengaklaga wakhalda khalli asida thamoko khaiba yarabase khudomi mathau tawribanine madagani thoirakladi manipur miyamse nungtigi mabu khurumba lakhandori pauga namna tori poni bor khurumna badawna ngangna laklaga table ududa thammi chalagi khanna khongap ama thangpata ngairi makhol thoklamdaba nupaduna hari mamaidu sukon onsilaktana ai lakchubo tuda lepo na ye tahorisi uwangaktani tin kang tasiladi aibo phataba sawsiro breakfast piba khaktara khanjarure leplaga ngahelli haibadi khangjarudre tin kang chaw haibawa amadi ai panjakhidaba male lepsaba tare karidi upaile manawi bungana takpirabanina yam sarcastic oina khumlakhibaduda mairaba tawrambada mathaudo cheplepi magidi singchaiba natte nonglungsit len braza taningma matamda tawningma matamda tawrakpa ahongba mahusagi khongchatsina magi kabok lei pambi ado soklabasu thenglabasu machet kenduna arembada mangkidana hidak chaisabani adubu kirakle chairibado masimakna maso peredu mafamda thamlanglaga lakle lepliba nupiduna hanna yingde chanaba thamliba manaktuda prabab changsilaga lepi ising glass ama yauribato tap paikhalaga khutnamle hainaga mana famgadoriba chairduda amu yingle adubu ichochu na lerambadu ubada laptakna lepliba nawbu yinglaga kalap lauri kaina torise nong hangba sukuira phau chokri sindok lamdrise ai loiraga famni khangdabra ai bo chotpasi famu haira nawba nawbusu kakthoklu khanna mathanda wakhalda cheise atopa nupa amada chirol tokre somna nupidusu wakhalda mondrang tori ai bu chinya si mareng chatlida wangang ni ngangthoktabase ya kenge tawi haisi ai ngasi ta khangi chimal na thokna wa herak trasu pisum sukna machimba lenglibato maira bhaipet ui yangsilubadi natte cheblap nang yengliba miding duda mayek yamna singna ui nong hangat kibagi tasing na bahwa nungsit isang laba herang lerang marak adunara laisagi mai thongdo tangang yamna thotna nauri kokta paliba angang basamlang do mai thong yamna chane khoiri lumangda tariba sai maru khara aduso malangi jagoida saruk yari bahaidu oira male tapna machi lengi khazi yamna tapna nawbana hobe chokri ma busulakle sahomduda mairabagi min ingfam hongki chair du thamna nawbana mairaba tana baire breakfast abiro yambo ngasi de schedule su yami item sibe magi chattaba yadaba pakhon amasu list yaurobani wahaiduda khangkre pakhondo kari oiramgani haiba mairabadu tankre adubu talle haina upay amadi leibanate sugalap tawsabanata nawbada su hairakli charam thaklam daida thabaki wari sarakano yare chalo chaba phawbade aibu gyan tahalo khumjarudre nawbado ta chatkiduna hanagi mafamda lepkre ngasaidagi chap lepana mathau oiriba nupido mairabana sakride irinjana phamkrabada channa bohanarakle adubu khongkap ani thangbaga haire amukso mabusu yingingda ai nangbu chalo haikide hutlei thorakle asawu mai thongda adobo khonjel do kanthadana khumi maso aigi thabak loikrabadai kari wat pirige wa labasuna nai singda haibiro aidi chumna tamanau ibungo ki breakfast pujarak pani somgi service ta leiba konungi employee maksuna chade yenglakte handak sumairaba folk tu ta paikhatle
makak kaklaga haplakliba awathabi piece ama thilnaga yada hoi signing da saragi yotsinkre yamna thawa sadaba matawdo laizadi toklaga sana konungda tongduna kumhai yenglamba tinawa labadu phawba ngaiba ngamlaktrana paikrabani magi pakum phanglatrabada laisa mairabada pairap yenglaga wakhalda taksi soli sidi henmanli miyoibana khangma ngambagi limit nate napal haibasidi mi khudingi masa masagi pithokjare adubu magi sidi mahosana pirambadudagi double de hengalaga saruk ahum thokna napal kakre kaw ningthaugi sumai tan watli haiba wahi amadi leibani wakhaldo haifet khallaga chatki tawi amukso adubu tumin leiram nupado famduna leikidre makutta paiba fogdo makol hauna plate da thadarakle khonjel do laibasa haifet khangle khongtang sulepki haunaruba tawda laisa do yamna sawningle machinlegi leizabi thana athiba khon sizinaraga lawningle adubu manaw ibungani haibagi ming ama leikibana hut leithokduna yamna sawni yingle midyeng khaktani adubu midyeng do yamna thawkre thawrabasu na chungde haining bawa leirak lamale mairaba phamlambadagi hawalaktuna laisagi nakta tapna lai makut anima pocket humlaga tamna changsilaktuna laisagi mitmangda cheplepi aduga hanglai maithongdo itingtingna nang nangrang munkiba chini champra da piro madu aina igi loinabi oigadoribi mangonda pige khankrabalaini asi hainaga pocket humlamba makutta amalak tholaga setting thoi laisari saurambadagi ngakpui keibu yinglei wakhal sulai ngarang mana lei lakluba mido mairaba oiri khanna adubu loina toklaga wakhalda lakpa wahang ama onkhattana hanglei manaw ibungona lei dam obsess oibirise tasengna 7 wonder world dagi suhina angakpa wani haibiyai tingkhangumlaba khutsa duna lei mitabada khajiktang pakpa wali haijabani soiraba sungakpigani thamoida chakhekta thilli ichamchamna khandoklabadi karisu leiba wanate adubu sithawaidabagi khonthok amadata adum taaduna leire adubu masu haikraba nupani sawningbagi horakpi hulda thamoida kom tawdana phumjinlaga nokfet tawna khumei lei wafamda thaidoklaga aigi hangba wahangi pakhum onthoktuna semlaga pirakpa yaroi ai wa anira ngangba hinade adubu mimanadaba misingidamak tangai fadabani khallaga anirak hanna haire kadai chini champra madumak pigi khankrabani aina khankrabadi khankrabani sanai be madunoi tasingna bo nokninglibra haibadudi masatana khanglani aina tajarakpa thengnajarakpa warida atopa kanagi samjida yaukraba nachombo amuk lauthoklaga atopa kana magi samjida thenaba pibadi yada hoksinkraba chak sakhomado othoklaga chakhom semduna kanagumba amada amuk nongna insinbaga amhani konungi thoyam manbana manawi bungi bodi do mathau khra chillaba male tahoidaba thibiraktribado mairabado maibra hore thamoida manawi bungobo adumna nungda prok chakpa makhai sauning hanba misakti ngasi mangda lepliba nupimcha sinatana jiba panba amattagi matik oide adubu mana fanama manawi bungoni harabaso miyoiba amagi laisana thamliba masagi napaldudi ningthe machagi mingda namtheke haibadi khallude ma mairabani haiba wakhal asiga loinana pakhum pire amukso aina pigani na nangonde lawrabaso maduda aina magi mafamda piba pidaba mado nangni hena khanjinbiyu haiba wanate sumnatagi nangni ikhutagi munkiba poto handoro haibani fazana hairamlaba wafamse aina ngonda amu hodukloi adubu munlaga pokhibanina handoro haibani nang handokloi khallabadi fare hojiksu nangi matam leiri ai kari matang no manaw ibungona aigi matam haiduna khaidok piribado mairaba tingthokna mamakutto pocket amu tapna humjinkhraga hairi mamal leitaba fangning matamda fangba ngamba apikpa posa oraso mairaba gi wakhalna mafam semlaga thamkraba poti sangsargi mamal khwaidagi hena leiba posaktagi suhena mamal yami aigi wakhalna mafam semkraba chini champrani aina sengkiba mafam ado yoba natraga yodabado aingonda darka leite adubu aigi wakhalda changaglaba posak ama oina chini champra adubu ikai khumna phamthoi adunani nangbo hojiksu matam piri handokrakrabasu aingonda ningthijana haijabagi matam asuk phattaba yumpham yaudaba maribu asuk yamna makhau pongna yetpa ngamba aidi karigi nangonda haijagani
chini champra amakhakidamak aigi nupi oibagi wanglabagun thadoklaga haisabadi oithoklaroi asomna khonjel thokna khumningi laisa adobo chimba thoklurabadi mairabana mabu bebara yaudi haibagi char sapchilaktuna ngamkhrani khallubada nokmi taraktuna thotna mengna khumlai samji da kuina lotlobaga aigi mon makhada hingama thamlubaga chini champra do soidana masana ramlani patlaba lay amabo layeng sabadi haite adobo suksoi soidana adongi khut yahonjarake wahai singdo hairamlaga mairabagi chimba kanglak phau ngairamdre koktu nonthara bebar macha amo lamlaga phet haidoktuna chatkre khongkaf amadagi ani dagi ahum sum lapthokre laisana mityengi wang mahik lankibaga mairaba tungsat onthoklaga mana phamlamba chairduda makhongna khangkaw kauksile haidresu khangle thamoida kari phorumgani haiba ngasaidagi makhada sanariba kumayado konungi wanglaba dalan mathol singi mari shiba floor dodagi hek thongna mayadada leplaga tumin yengi nungsi ma mayik singna ui ngangna kibado karinu tahaudrabasu hainabani changdamnabani matamgi khongchat turel ki isel amuk halak roida bamaike amada maning tamni chenthaki ayaktan sungai ko haina phiji paina yalubati ngamda tung illaga chatpani matam magi tung illaga haina nungthul pobop yerakle karo magi mangaldi nongi mapaina thatkibana malim imam mammi amuba lechilna maning tamli mabuk nungai taba angangum machit tariba nong ado khazik tagi jamjam haitharakle kayam kuina haithagadori khanna leplambani magi kagi thongnawdugi manakta sana khawzaw lupa khawzaw hithaduna saba phura dalan oibana leiting ngaktani khutse magi phasabaga mausa magi phasabaga ani pullaga yenglu bada pokning hunafam oiraba sangaini adogumlaba mikuf amada mairababo among ningsinglei ngarang mabu mayum phawba thinbiramba aduna mairabana magidama khazikta oirabaso wabiri haina penthokjai amaromda amuk yenglurabati ningba thungdabatana masaru oire magi aningba wahai amata mairabagi chimbaldagi taba phangtri khallobada mangal nairamba maithongado khangsuk amuk sukthai angakpagi miyoibagi wakhal koina paiba leichilgum lasing mapholgum paikibado halai amuba nongi mapai oina adumna adumak leplaga wakhal magi ipakta tawribado thongdagi sumdring changak parokna uraduna hairi manakta chap leplaga haraungna mamon noklaga isuk tharadi kedawre aina purakliba pawsiga khonjelduda tondo ta yingli robot oirambana haraungna khumlei tamo changakpaga khanghaudre wakhalama khalinge robot nomi makoktu nomi mataw aduga loinana tamna chathoklaga nakanda thariba chokriduda changsilaga phamkre tonsu matung inarei aduga mayoknaba sofaduda phamtaraklaga wadu makha tarai kari pauna tamogisina nungaitaba oiradi aidi tajaningde robot ngihak tumilerami aduga nokfet tawna pocketagi chema lauthoraklaga mangda lariba tableduda pop thadarei loina pakhum subir ing machalgi konungdagi lakpane namidang wairam manawi bunga ngha koi thokminasi hairi kari pakhum pi khisige asi hainaga tonda munna yingle nupidudi karimata sangkhidre ta chidu tap lokhatna yingi chimbalda nokfet tawkhre chinna thokna haidrabasu yaningle haiba khanglaba minokni corded landline gi telephone lei adubo tas tangna sizinai amaromda makhoigumba imung ani sigi marakta asigumba formalities yamna ngakpa haibase makhoigi chetnabi singi manungda amani loina phone makhongda famlaga aningba pamba hainabagi matamsu makhoida leite mathau yami tona pakhum pidrabasu pakhum khangnaba robot hafet tamungdo I nokningdana mana yengna tonda harangna phu hogalaklaga ta aidi kari setkani gyamungni mai thong khangdaba phirol setpase yam pamdabani kari settoino tamo shopping chatgadra natraga kakara zen hairaga store dagi aina pamgadaba phirol khallaga purao haibana phadoribra yamung onagadabane ai kamaina tajop chatkani
ipa pakatpagum sa tawbong matawda Robert nokladana. Nang nasetning mado setlo kaidoge. Konong ni kitang formal oyo haibagi wani. Meraba duk hakna nupigi fiset panadabani. Wahai du hain haina kodangi gari dada yingthai. Pungdi chatkirambana a yoramle. Pamlambadagi ta wadu makha santarai. Ay party su chatkadawni loisinaba toro. Pungsi angang natre nang busu konong da thilamdoribani. Ngang na Robert thongzil yaukere. Pakhatpa mi paiba nungon ba haibado punkibana ton leptana lahawi. Nang siyaw gadawni ko tama. Yamung ay ni khakta thalamba yaroi. Magi wahang sat hangbado ay kumbangam loiba. Yamung na pisum sukla yengakpada ay humang kang midoragani ba. Tama nangay ginakta layo ko. Lauto na lahobado tabana Robert nogmi may dilaysinda makoto takna hairami. Kari haning libano kangdama makay.